Uçakların içine zaten dahili bir klima sistemi bulunur ve bu sistem kabini rahatlıkla soğutabilir. Peki o zaman neden bazen dışarıdan bir klima sistemi uçağa bağlanır? Aslında bu harici klima sistemi uçak uzun süre yerde park halindeyken kullanılır. Çünkü uçağın kendi sistemlerini uzun süre çalıştırmak fazla yakıt tüketimine neden olur ve bu da maliyeti arttırır. Bu nedenle yakıt tasarrufu sağlamak amacıyla dışarıdan bir boru yardımıyla harici klima bağlantısı yapılır. Böylece uçak motorları çalıştırılmadan kokpit ve yolcu kabini serin tutulur.